Ubwansu bw'Gusii. Mwancho muri to sabo kwa berabo kaso muchano be mitambo bako kotoka to kwegena na kwa bero kwego kyaso kubatemero bero yonse kero cyaragire Chinsa Isato cyabona mugoroba to kwariga nimeye Emanyie Jumatatu Chinsa Isato to kumanye nara yatwa kwariga nere asenchira ere week eyo wikirano namango mwancho muri to nyara ko batoko batera namo nabariki baito bamangana maye kerenga ekerano konekya makonere ko bago kwemanye nganyare ko baga gwateka imera isikorongora Gusii titangan kegi matga turanyore gatyar to kwariga nere te asenchira ere yo wenge ekerenale kuburi chukura mbamburi na kiorato konye buna into basae erinde na into tonyari kwegenderesa buma bwito especially into abana boda boda igati ababwatani ba boda boda kuruase wodi ya Gisusu kogokera maigiriyo yobubundi bwe Kigali banyara ko bakwenyorera ise yabisi omwe musibwe wodi yo Anthony Kirage University ya Kiawanyoru igo yarwe no mu President William Ruto nonye nabo konyore ngaki ya 2014 gotire university konya tebiri ngobero nawikira bono ine ndoto ya kiranire ya barai barengo ngaki aria mawatanga Kiawanyoru rosana imena Kiawanyoru is well served neji para epare goruche birata ya damu komoni yeka Kiawanyoru endemere isaine chipara chingi yana bigo gotingi okoborendi ngati ebitambukire bibigendete ko bigusiro kwa gacho kwa university asensemo ya Kiawanyoru. The county assembly has created a lie, told the lie, repeated the lie so many times. Abaye kuruase bunge ye county ya Meru komochi wa kubatakana no gutumia bitamero bitali byekene ile komurusi abisyo mu governor bwe county yo Kawira Mwangaza. Ayo amanande amango mwancho muri girelia to kwarigeno nyara ko bago gosanga amona intwe asenchira yobo ikero nyara bagana boko ya bwate batera semitanda itu ya Facebook Ndizi TV News Digital asesebo ya YouTube to bwate wetera Ndizi TV News na bega website ito wetera www.ndizitv.net ire togendre gosanga sogwamo sara momanyi na yogenda to ko koneka chibicha muniro gichago chira asenchira yobo ikero nyara ngoro ko Josephat Amisi ire triane Everlyne Osero Lydia Mose to kubatra na sesemo yebimanyerera to kwarigano be kugosanga amona intwe boika omwerio Toko chaka Emanyie Jumatatu Chinsa Isato chabona botuko mwancho muri girelia kuruase county ya Kisii ni gobono
enchira gosebuna enchira ya moyo gosira amaigerio yobo bundi andigo litukolia lero abagwatani be sector boda boda abanyarako bagwesanania amona amaigerio yobwegeri bobo bundi bobo gende bwechigari banyarako babakobekerwa chigutwa se ward ya Geswengana habaigo banyarako bakokera kubwaterana amono mwemsiwe ward yo ya ward ya Gesusu okwa natinga kiecho mwemsiwe yo nkundi nigabaga ko gokeregetamukire kyo nagoteba buna ninchira moyo gocha kwene kia buna abasaye babire bawekonya ase okwenyorera umanyi bw'ebintu aho ibibira bakonya so kwegendereria ase amatuko ari busoni gabaga kureira yo kugendera kurwa ugusira kwa bene na kuganya abasaye kugendera wesokya elio kwenyorera amaigerio yobugundi umuriki oito milredi momanyi na nyarako baga gosanga amona bwatenia bu na gotwarigaria orobotero kwati abana boda boda imeye wadi ya Gesusu bono nigo balene kiba kwegokeria maiga yogokora amaigerio yo Burundi bwe pigipigi amone chigali ase skuru ya Somawise College na konyora a license wetera ase basari kurwa ase county ya Kisii bono nigo litskolia lero omo MCA wensemeyo Antono Ngundi aikera na asomo yigabo kwena na intermediate certificates ochia sebali bakolire gosomera ekosi yo Burundi na goteba buna imbachikogendera gusira aborokiwa abo sechi basari ndiro mugokoli tukolia rero nga abangi ngonyora bare chinterim chabo rero naenda abande ngoenda bare gukora matemu next week Gesusu igatwaire tabantu 60 gochikubayegeria mangana yo Burundi abantu aba 60 nimanyitinga bonsi pia at the end of the day ngonyora bare chi driving license chabo na next time naende kereto kuja kurwe basari kubwatana no mugabana to Simbarati nimanyitinga naende ntonyora abantu bande barachi kwegero obontere bobo elinde by the time togokora nonye tamwe tonyorenga ntubwata abantu gwetani 300 banyorere chi driving license banyorere obumanyi bokorundi nonye pigipigi para nonye gari para omo director weskuru ye Ben Nyagakani gonere boigo atogiriye getambukiro kyo gusegeta aborokiwa wasana nechikosi cha amaboko elio banyorere emeremo egento boigo kyewa okoboko noyo mobwo kugania okuya omosongo aselieta zedura nyakundi tinde tibana banyara corona amangana ichikosi cha TVET technical courses chikosi cha maboko ne chi abana bali failures yaya mwana ndubensi ekara chile university usatara agende university na abangu babiri ba Hotel Institute nobotoko ba motivation to aba medical na yaya egere course abange bebeire driving abange begeire amangana ICT amangana computer the technical courses church ko bakonya na numwane kerare university nobokonya warabuna namanyete korosi abana bande tuki liba konya pocket money yo muiburi Nobao chake giashara kia yege kekera wate free time umina abana bande onyora chibesa tako ba bega toteme we impress toteme wanja umumwito toteme wanja chikosi cha magoko echinetira bichigokonya abana baito banyaro tware biashara nande banyara ko egendereri nonyana boni gozidaru aruro kubolia guchase abarai kwene kyangu bekabale internet ngia iraba konya basaye gokora emeremo Chinsa chesiko kuraiga egento ya sireru no mo director nare ko basaba ba MCA ba mino igaiga se what na se Gusii engima ba beke embewere engia mono ase chisuguru Nimaite emepango nyarengeo korase serikali nga barete amangana ya ICT babeke embeo banto barego akanera kende lakini chintochi amangana yo nigo toganyete abantu bosi baganyete aborokiwa bali banyora che certificate nigo bamwakira omo MCA we wadi yon na boigo omo governor we county ya Kisimbia aso kubasira elio konyora chi license yecho cho Burundia niambie governor Simba Pola Arati ntebenga thank you aso kubwatana no mheshimiwa itanto nonguni karage kotorusia chipiki piki saru tapigwa na baridi kosikatore bosio bona na yento tonga ko gandi chigari andego mwakrambu yamono asoko tokonya una chipara chienge chimbe otoro seiri ono mbia titore ndori konya konyegeri kupara mono muna kurukare ari gora ko basaba ba minto bonsi pia batarekera chigari aso bagende kwa para bajiche buwango na babakonya kama resesi eko gara kira
kabige gotokonya ase amatuka ya Jumatatu. Kuripoteria egetasemi kia Ndizi TV ritaliane Mildred Emanyie. Miamono marikeito Mildred Emanyie se orobotio oroikirano togos ka bosiane ne korwase kaunti ya Nyamira nigegati abamenyi korwase Chinsa mochia moturumensi ije gotoka imeye ward ya Gachuba ebunge yakutuma saba kaunti yo babere bako baboria abarai korwase orgongoro kubainekeria amagendero anene nigo banyara ko bakwemurungania ko batekarano gotaigorwa gwa echiro eyo ya moturumensi ngana yenyera ko bagikwirania magega ekerengo kyo bonchorere nabo gotabeko wechitaye chikumureka botuko echingaki obonchoriria obwo bogendere tanigo bagikeria barayabo asebo igogo tabaga chera chibara hingana nyare ko bagikubairera akon aneno bosombi bwa bakiralitiko niwo marikeito Paul Kapokara twalganirite robotirwa sobime bagukwana monegeta sene keiga abamenya baiga Chinsa mechega nigo bagendere ko bakwerera njira bagendere ko bakumbigwa kimagenderero yiga se wode ya Gachuba abako ngutu kwate niko reji para toire ji promise chinde kitari ko ikirana na kwa 2017 this application chiachiri katiga chinyinge lakini ntoraranga application yite ya moturumensi nga ya chiete omwe MCA nga ya chiete moturumensi ama koriale moturumensi tata kiri kurbo omwe MCA echiro ebekire moturumensi yo ya bege tu tonali entoki nigo baharerere igoro yechiro yagache twasaye gasama tukamagiga ginto bono baburira baraikura sorgo ngoro iga kubwatrana unenjire ya moyo koroisie chire yiga elio kwenekia obonchereria echire eguru nyagara Mose tanyarose tia asogete paje de chiro buna kwete ne chire chia kwete kuna abantu bane baririre uno kumaina bagoteba ne chire itoga igatoroje ngane chiombe chibe kiroro tali chiro ya abantu yarenge kuna antu abangina kora tatwarenge getungo twaoni none kabichi twaoni bana bangire gotoigorera mbe yetago gete kaera tu agaje tuna ne bintu tokoneria ndobwa dis tokobeka enyombe ba abantu batagwire bakorire bone eribosa ngai tutokoneria bintu buna keroka ete tu agaje tu marigiti eiteyo ndoma jesi yachiete gocha bone yetago gete tigato tigabato igorere ande batobekere merangwa togo siekero nyakende bato igorere echiro agukwana boigoni go bagendere ko bakwerera enjiro musunto gendere ko bagugwa Chinsa mechiganire chingagi chamagaroba asebono baganire lishirika lya Kenya Power gusegasegera estima nabo igo kugania ebirobu kubekwa sajaiga elio gotinya obolende chingaki chabutuko unembura yarolekana iga agastima kaka gutamukubura nembure ko yaigure embori yaigure embura so iwe nali gusaba umuntu tenete department ya Kenya Power kurunyamira kakiato koni o transforma bege to bofusio boko yikera kerenga wono nona abantu babwate biasara biko deal next ma babwata boko na security mbabege te kitanje agitira ko timanye tinga asana nge chikuru bakobeka kitaya mutumesi cyasi nyakubeka cyagera umusunto ko mutumuse Kristina yachire nono montago zikosoka nzenda sabe county government no mu MCO wachuba wasoto kumusaba so kwacha kwa anyuri mutumesi nero anyibekera security nigo boigo baereire nchira abanyanyimbo korwa sorgo ngoro iga bagendere ko bagwetera engaye nene anene chinga kicho korwa bokoreri bwabo cyasaba amenye korwa Chinsa mechiga asaba muganiri umujumbe bworogo ngo muske Clive mpanegi seiro kwene kibune cya bisi cyanyara ko bagakora isya saja iganene cyabagambi otwarari bagasa abanyanyimbo baranyara ko bakwene kiago urwo bokoreri bwabo cyase abananchi chinga kibaganyete getuo kya abanyanyimbo kora isiwa polisi nere nene yaje tuguturinda ekera machambasi ari gutoita ikagera bagacha wano mpabwa atio bisi ase bago ikaransa baturikera makongwa ito no mamonto ndo kubwatu go bwata sida airumari asta yakobeka igonkobori omwemkio minto koranje njoba igorera kabisi akamo ase nabara bago ikaransa barikera bananchi bakobera gaiga muna bantoraya ngibachete gokora tokonye koranje no mwelio yeni go bagendere ko baba kumubulio mo contractor yo koroise pale ko Chinsa muchiri chage kanugwe Chinsa mechiga cha muturumensi ya ika Chinsa muchiri cha birongo wene kibunango jero isiale ili kunyara kabage ko bakonya bamenye ko Chinsa mechiga asobo sombi pare yu ekene pina watu angaina tu chitro kita chikabe kupara chikakorore pare yu na be pare yu teta mauru mama be kire para mara wale metwansi pino watu ndire para chusiga bara bakayo president ngo chere gaiga bakayete turakita yembe gakorora bakora iga nandi gatigira abugo uroi pari nyanya gokunu ntoma etenga e contract nere lakini neire tengora gocha kokora
twale kubasaba contract eche okora chibesa nchisogete eche ekore atogosaba omwemupio ito nomugabano gitu nomusene toitanda nsi ase moigwete aki anja mokonya abantu bamuturumesi ngokura tore bano Gingo ripoteri getaseni kia wanjete kia Ndizi TV inchego nkuru kwa Polycarp Okara Miyamono Polycarp Okara se orobo tiururu ikiranu amateye moyo mugaka Davis Mogare no mumino ye Rose kwamboka Mogare kurwasi kinyuru kia Nyamitanda iyo gotoka se wadi ya sensi bunge ya kitutu cha Chenote kaunti ya Kisii nigo ere no mwichano kubwatikana no kubora kumwano bo kurwase enkayabo asegeka kietane tie angemetie nyebere asekorengana babire baote no mwano yoni gabetega kubora kurwase skuru kore netanya gutoka hoikabono mwano yole kobaga gosome skuru yoboroso ya Samugara eye gutoka asensemeyo ya kitutu cha Chenota niko bagotebanya lete kobaga kurusigwa ase skuru na omwana goseko na omonto yomo aserie tamogere unyalete kobaga kumurusioro engana bono iga yaireire omwana yo kubora gwikira chinga kibenechi murikito dipo nasanya nekira nasengeyo ase aba matagu se amateyo ekorera na kuru kuburi guchaso ndibwensura bega korora omwana yo bega wakoroboti ero baba kumukonya bega kwira na inga na kwegendereria na masomaye ngana yora ukumeti mikatai igoro moichano asenka yo mugaka Davis Mogare chinga kiagenderete kurigia o mwana yebi miaka 13 aseleta mikanyangagu oyobetega kubura kurwe skuru ege kakemeti nyebere yarire okwana na mamu mwabo aseleta Rose niga kwerera yaiga omwana one nasirete umumura orenge sukuru akero arenge sukuru ngachikoganya umwana ichiranchi mwana tachitiranchi ono ngasoka para nkobori abana bande ngayu umwana agenda bonte bintu umwana liri yarenge breki mumuronde narenga ororo kurukwo maliba Dominic umaliba Morisi nero icho murangiri Chinsa chia breki basoka nere Nanyana bo esabari yayo kubora kuri skuru kapara ngatebi guno umwana ondenga umwana oyo igo basoka no umaliba sunguna tie pagi bono kona ikanga genda mbaka sobo kubonyoro muibuli oya no ali no mwana umwabo moke ogo nkomoboli nga yu maliba no ali nga yayo maliba tagenda sago kolegasi ali nasoete kolera gutirimbo kango tebanga nga yanyirero omwana akonduseri omwana eskuru Chinga kiachiga bune amatenigo ba umatete asaba tebanga omono yeganero ringo gosemeria kwabo tina igu mwana one gakuigweka nande Oikera igo kombwate birengera lya sengencho umwana oyu nere bweka mbwate timbwati mwana onde nande nero gosemeria asengencho nkabanga egento gyantu ba maiso nkangusa kanyoranga na arwalire kona enda nyagetari nkagenda nyagetari nkabekirwe embeo pata matuko make nkaibolerungacha bono nabonde ne birengera lyo no embuki mambo ligoso abuye igo nabombugate birengera na omomuro oyo bwe myaka 30 umalibanga yangirire to omwana one asengencho gamurusitie skuru kurinde maega yo gwechanda bunangina muntu nigo atachire chiabisi chiabagambi kurinde go ikabono taranyora bakonyi bonde abagambi ekera na chietororo abagambi nkabate bagante ibaigure kogera kero na batebeti bagatebanga nkubabuli mogo charende motebio umuibuli oyo elinda ali omwana oyaleta omwana one bakanya kondutaruta mpaka goikera bono iga ichibundiyo bangete bantebi nabwate esini abande bantebi tabwati sini amatebo igo nige kumiritike korekeiga sabagotebanga buna bakina mbana kororage kora munekeiga chinsemechio aya ntuna twakamenya igarende nonye ntura ikamyaka ende ntuntu anya korora abantu bakubura umwana uyo nere twakumirio burire ono ikina kigiato chandire nawe geto chandete chinkoro aichere abotore no muichano kero umwana uyo buna konyara igerereliro mwana munata twese nabo tuichane tina tugakumi kera ntwana korra mangana igo buna twa kinaga igo gosemeri gwito nkolinga tubegete tuguna gusaba yasa asare amo atoke achiche
ikinekerero kia bene gutia ase serikali kwango yobotuki elio banyare goikera ogosemeria kwabo konya gotebia serikali enkonye bakinga kitimbu atikende ase ginko reporter katasini kia onambe ya Mokia Ndizi TV kuri kenyero kia Nyamitanda utoke wadi ya sensime ye bunge ya Kitutu cha Chenuth litirane nkoro kwa Dipon Asanya Bimono moriki oito Dipon Asanya ndono gosemerenga umwana oyo achikobaga gotoka linde enke yinyare kobaga gotwara omorembe Emanyie County ya Nyamira Chingaki engusana no hegerete kobaga koene kigwa igoro ngayi e university iyo Nyamira achikobaga kwagachwa ni gobono omwe msie bwe ward ya Kiabonyoru Vincent Benacha nyare koba wesokia na gwakira ekokwense mo ya Kiabonyoru asate bire nigebwate endemire isaine ngana ira chikobaga kwirira University kwagachwa asensemeyo. Osangane tasini kia Ndizi TV nigo bene chaberega kwegerera ase kwegerera semeyo ya Kiabonyoru na watana nigebwate ebitambukiro byonsi ebigwenderete asokwagachwa kwe University ndigaruro kuboria ochase abarai bonse kurase county ya Nyamira go chamo na kubekese mo siasa ukorende ko sange birengerero na busira obwagachi bwe University yo asekirenga kyogo kinya chisemi na biga magendero Emanyie County ya Nyamira. Job mahangina roboti rwasenchi University ya Kiabonyoru igo yarwe no mu President William Ruto nonye nabo konyore ngaki ya 2014 gotire university konya tebiru ngobero na wikira bono ine ndoto ya ikiranire ya barai barengo ngaki Chinga kiumuraibwense Dr. William Ruto abetega gukora etaro yaye imeorogongorwa Gusii nigo abetega guikerania na gucioria emiroberio emenge ya magenderero ndio tuweze kupata pesa ya kuendesha mradi wetu wa mambo ya stima. Emanyie County ya Nyamira niga abetega kurari bene ogochakiwa kwa University asensemo ya Kiabonyoru egotoka Emanyie bunge ya North Mogirango. Hii shamba iko hapa, it's 54 acres. 54 acres. Hiyo ndio tuliambiwa na University ya Kisii. Ya kuja hapa mko na ardhi ya kutosha. Sasa watu wa University ya Kisii mtaenda kupanga ile maneno imebaki. Engane abirega koleta liberera n'ingusanano egati y'abaraibe County Nyamira. Mtu yeyote anayedai kuwa uamuzi umefanywa juu ya university na yeyote ambaye sio commission, hiyo si halali, hiyo ni kinyume cha sheria. Umusikisi mwaga tumie language ngi ya sawa na inchi ba Kenya. Tagunga ina bantu ba West Mugirango. Watei banjira ne university mba konyora bono West Mugirango ne bwate binte binge. Industrial parking West Mugirango. Egati abarai babere bakomereria egetambo kerekyo n'umubunga West Mugirango Steven Mugaka. Anene mono ase bakomereria ogotigwa isiko chinga kioko na chakwa bete University ebe Kiabonyoru. Alitopoa siri na watu wa Nyamira wanauliza watu wawili wataweza sema university, wataweza decide university itakuwa Kiabonyoru. Hiyo university ikae, watu wote wakuti Nyamira, we have all elected members, wakuti tukae nao chini. Kago sanga bene na Ndizi TV, nigomo MCA we ward ya Kiabonyoru Vincent Benacha, abagago tugutera chinku mabuna Kiabonyoru, temenere chikoegwa e university, asenge ncho nigo ere ase atari kwikereka. Yato endense bori, tigaria mawatanga Kiabonyoru ero sana imena ge. Kiabonyoru is well served. Neji para epare koruche birata ya etamo komoni ya ika Kiabonyoru epare koruke birgo ya eta Nyankongo ya ika Kiabonyoru epare koru Nyamira ya eta Nyaramba ya ika Kiabonyoru epare koru Ikonge ya eta Itibo ya ika Kiabonyoru. Kiabonyoru is werfa abaraiba around ya sante tuko mubeke chibesa chingi ya chipareji chibe chingi ya university ya kwa asa abantu batoka baitera. Nate babuna ebitambo kero bibwenderete mbyabwate tugwe chinga ke university yare kobekwa ase ensemeyo. Okay. Assessment ya bantu barukisi university bakora bagaya Kiabonyoru is okay. A community around the school is supporting the university. Abasikari mbale Bunyunyu, police post. Abasikari mbale Mokomoni, police post. Abasikari mbale Getare, bako ACC office ya sasa kurende ya Kiabonyoru. Imbaro ingange na Kiabonyoru. Abasikari mbale Kibirigo, abasikari mbale Nyaramba. So security is enough. Nande ndo anyako nyora visa binene bya in security. Nate bali bagali saine no bole momboro asoko beka ko university ensemo ya Kiabonyoru kubwa Chinsemo chinde bali getie ebekwe obole mombo isaine we university 54 acres ejisa ine university ya Kabisa Steve Mugaka da Idobeke University West Mugirango obole monga ibore senator kibaso
obwarenge sirongari twabigire industrial park obule mubasenta ke basi only 6 acres nasaba barikobeka kitobauti cyabo ensemo na kubeka kibesa kisaine gusira emiroberi y'amagenderero ase university ya Kyabonyoro for compensation university yabendege angobori abaraito bugaterana tutige kunya kochegania tutige kunya kuramana tutige kuramana na wananchi buna machambasi yo dispensary improvewe abanafunzi bako university batoke ngonyora bari yogoga ne jiskuru kira around igari na kiro chimburubu because of the university chipara jetu chimburubu chichiro kirega na kiro kitoreka ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi Kyabonyoro Everlyne Nyamira ngento kengencho university enyare ko bekwaga chiwa me county ya Nyamira bemona sana muliki oito Job Maangi nigo egati yabamenyi kurwase ekenyorogia ekerubo egegotoka ime wodi ichuni ali bali masaba nyare ko bagwesokia na kugikeria engana hige nyare ko bagekugererwa mu gwimenire bwe county ya Kisii dorizidonya chinga kiwanyate ko bagwikirana asensemo ya keroka chinga kietaro yayo muraibwe serikali ya Ruto niga bamenya abo babere bakumochya igati y'abantu ababete bakumugerera donya na gotebabuna no kuburwa kwa maskani asibaganire donya bega kwegwa chinga kinyororo cy'ubikirania amagendero ase county ya Kisii nigo bagikirira korekyo na mono gotebabuna igati yabo gose abo babete bakukora korekyo yo kumugerera donya nigo batamanyiri goikabono asibaganire amaskani abene abega kurwewa igonko laani into kiriki arorekana ga igekero tubwate president ama kosa ari arorekana te yokoramo mwana ito tonya toto arina magoso tokorani kabisa se godi ite ya ichuni montonde bwensi ochangiete gento kiri atusike ichuni ani egenteke kio mwana tonya toto mugambi barionya ba anya kwabangete sauli yao naende nawe gotora komanye amangana intomana ngiye kwa rokoramo mugambi amanyete nande bakabono igantora abamanya naende ntutageti batoramira umwana oito egekogera umwana oito neigachetaga tusaba chikura tukamuabuya mbone keragocha n'umugambi ingirende bakumuramira umwana oito taratogosera taratotebi manganande igotore buya nere intutageti gakorwekio keiroreru kabere gochiasa umwana orio oito umugambi tori tonya toto asikwe igerege shiaka nene konyore president goja se ita igaichuni ward igotogo teba mbia mono lakini olio chikora mu mugambi tonya toto tumemurani na asirudie tena igo asamangana ali twaroraga iga tonya toto ari kugererwa iga abantu bamugerera antu bamanyeti nande tumete sabarwete inje no mwiborio ichuni ward amatuka mangega iga omwana olia tonya toto no mwana oito no nyoga sogete ku Chelsea wea na botoku musika to mwa masikani yaye tali ntuto gwana tegute kumotebinga ngaye ya iga mangana ali kere president yacha to yagikeirie ase njera nemono ni ntu abanyane ichuni wodi iga tu abekere tikura na batwaro robo sogusane kera kwa meru ase umugambi igoro na bero bosogu twale gusaba bali bakorete lingana liria nande mo irorera gakyo nyemurago senye mo iga nto irorera mangana na magega yaba MCA kurwase county assembly ya Meru kwa mwaka isiko mugavana we county yo Kawira Mwangaza asentunda ya gatatu nigo ritkoria rero Mwangaza abaka wikirana bosyo bwe senate eriyo kwegerera kubatikana na mamocho ali amugwatiraniki asiritkoria rero nigensemo eriye kumwegerera Mwangaza yanyara koboge gweso kiana nene komochia wa MCA kurwa ase county ya Meru asoka mumekera amamocho ayataliye kene chinga kibono mugabano ya nyarite ko bagwikirania egasi yaye korengana amone katiba nigo egikaro ekyo kinyara ko bagikora wana bigokira nyara ko bagogendera litkoryangyo Moriketo Vincent Nyanja na mangi korengana no robot yuru. All they are hoping is that they will bring the governor so many times here. Nase ebunge ye senate asentunde ya gatatu umugavana we county ya Meru Kawira Mwangaza aikiroboswe bunge yukunyara gosomerwa mamocho amubwatiraniti maigaja bamsie kurwa ase bunge yo ya Meru konyara gwa kachukura komweti anyara wa kusiko kurwa asabisi kubwatekana nobo korribwaye obwo bamsie abo bataritabirana That they will keep on repeating one thing and we all believe that indeed
there might be some truth in it. Gati ya mamocha mubwataranitio mu governor we county ya Meru Kawira Mwangaza ngamo ono botumekyo bobebwabi okomokana gosoabisi omuliki we county ya Meru utachora abanyakero bw'ekibodi ao asensemeyo anemono asensemeria yebango gati ya yanda mubwataraniti ngamo na gutachora gati yabarai anemono ase Chinsa mu chinyinge mamincha nelichiko. 1. Illegally revoking the appointment of CPA Virginia Kawera Miriti as Secretary/CEO of the Meru County Public Service Board. 2. Failing to appoint the chairpersons of the Meru County Revenue Board, Meru Microfinance Corporation, Meru Youth Service Board, and Meru County Investment and Development Corporation Board as required by law, thus failing to operationalize the said boards, and or illegally appointing the said chairpersons without vetting and approval by the county assembly. Boigoni go bakomochomo governor Yukawira Mwangaza asogotabeka teneni emeroberia serikali ya county ya Meru na kubeka amangana teneni arengete obokore na boigo na magendro kati ya yane ngamo noko mwaka isiko mo county secretary ase county yo na boigo kubaka isiko kati ya basiyo ase county ya Meru. 3. Refusing to implement the recommendations and or resolutions of the county assembly requiring the governor to A. Dismiss the county secretary, Dr. Kiambi Aderu Dhambura, and the chief of staff, Mr. Harrison Gatobu Nchamba Mbidhi. 4. Illegally dismissing Dr. Ntoiti, CEO of County Revenue Board, Paul Mwaki, CEO of Liquor Board, Kenneth Kimathi Mbaye, Managing Director of Meru Microfinance Corporation, and Joseph Kithure Mberia, CEO MEWAS. Niko chinga kichibona abaigeriba ya Kawira Mwangaza wajiboriye bunge ya Senate kone kibunango tegerena konacha okonacha kwabo asenchere bwendete batali koengera nsemende yonsi. Accountability, honorable members, is a measure of leadership. Accountability is the ability of an individual to be held to account for our actions. It's not a call for interrogating the weakness of an individual, but the ability of that individual to execute her constitutional mandates. Echinga kiechibati karagate yabuna county assembly ya Meru niko barokane kubuchubo ngenrio bongo cha Senate libanyale ko mwaka isiko mo governor we county ya Meru Kawira Mwangaza. The county assembly has created a lie, told the lie, repeated the lie so many times that it started sounding like the truth. They actually went ahead and believed that lie. And they want everyone else in this room and the entire country to believe in this lie. And when we look at them in the eye and tell them it's a lie, they get bitter. They get mad. They accuse senators of being bribed. They accuse the governor because they want us to believe a lie, because they have themselves created a lie and believed in a lie. Ankyo boige bunge negenre kotegerengane yu ase senator erikonyara konyorobo site kuruchinse mochionsi ekigatigarete bono ne senator achigo etia gose Kawira Mwangaza ngotigarara obisi goseniga gochigwa kwa isiko. Ko reporter ya Ndizi TV leterana nchenkoro kwa Vincent Onyancha. Ndimono muliki oito Vincent Onyancha. Me county ya Wasingisho nigolitwerero mugabana we county eyo Jonathan B hanyara ko bagakoralia beno wetigia emiremo kwa mukonyi bw'umugabana ase county eyo John Bararot asikari agoteba niganyale ko bakwenyorera emiremo ende yarachikobaga kugenda anene asichise cheisko. Bararot nigaragende gukora imirimo na omosiyo ase ensemo yoboranye no butumeke bw'ikicira cyekerero ICT ase Chinsa chesiko ase Jonathan Biabaka kumwakirambya muno asobokoreri obwabire gakorwa inse yobraibwa yase serikali ye county ya Wasinigishu nigabaga kumuganiria amayakinga kyaragende na kwenekya na nigarabaga kobera service ko ikachitariki cyomoyo cy'umutinyo iga ogatano na gatatu. Today we announce the exit of our Deputy Governor, Engineer John Barorot, who has a secured position as a Chief Executive Officer of an international organization in ICT sector.
His last day of work will be on August 31st, 2024. While it was our wish to continue working and tapping into Engineer Parorot's wealth of knowledge and experience, his decision to pursue interests outside political environment and public service deserves all the respect and appreciation. We sincerely wish to thank Engineer Parorot for his sterling performance, dedication, and commitment over the past 2 years. His contributions have been without doubt been immeasurable in advancing development and prosperity of our county. With the position falling vacant from September 1st, 2024, I will nominate a replacement within, actually, as soon as we are done. It will not take long. The new Deputy Governor nominee will be transmitted to the County Assembly for vetting and approval for appointment. I wish to assure the people of Uasin Gishu that the County Government of Uasin Gishu remains on track in achieving the development agenda that I promised the people when you were elected. What has just happened is the Deputy Governor is a friend, and you know I picked him as a nominee to become my Deputy Governor, and we picked Deputy Governor from the private sector, and he had a career that he had developed for many years. His pursuit and his goal and his dream is to work in the digital space, and he wants to build this. Asensemo ya ye John Bararot niganyale koba gako gokera chinga kenyale koba gako mokonya gogoseko baguna omukonyi w'omugabana ase county eyo ya Uasin Gishu nigoboigo nyale koba gakulia eirangani garachikoba gagosira emeroberio ya botambe yobokoleri nonye chinga kyana chikoba gakoba isko yense ya Kenya nigabaga kwegerera o yekirenga kyaya yoko na kubatwa bokoleri ase ensemeyo ya ICT na hotana kubotkana no bumanyabo yabwate nigarabe kago konye kaso kwegendere na bagokonya asa magendero emergency ya Kenya nigakambya muno cyasaba menyi be county ya Uasin Gishu aso kubayigana na kubali bagali yokora na muno kwakira abakoremere mu kurasa serikali ya county ngambya muno aso kubwaterana kubwatuka obokoreri bwa magendero ase county yo. I want to take the first opportunity to thank Dr. Jonathan B. for having given me this opportunity to work with him to serve the people of Uasin Gishu. Thank you for the people of Uasin Gishu for electing governor and me as the deputy in the last general election. We have had more successes in the last 2 years than the challenges. And I go with my head very high because I've weighed between the current responsibility that I have together with the ongoing international digital transformation. There is a digital transformation going on globally. When we are here, we've worked very well with Jonathan B. I'm going because of an opportunity that has arisen, which is time-bound. It is not something that you will say, delay that transformation. Nobody can delay it. I've worked very well with His Excellency the Governor. The people that I will miss most are all the employees of the county, because we have professional employees who actually largely understand in their roles what needs to be done. And I really treasure that period. That Baratot amaya chinga kya kwenda so kwareli Chinsa chaiskase sekta yobo sombi bono nigo ababwata ni vekyombe yechigali chilicho bosombi matatu anyara kwa baweso kya na komochia anene chikamba ni chini insurance ko batakana na machiko amaya ayo anyara kwa bako beka sabatebire nigo ara chikoba gako baletera omo chando na boigo kwira nyanse ekerengo kyabo kya okonyora Okona chinga kecho nigo baruro ko bore uchase serikali kwene kyabunango mukibari gitambukiro kyabwango ko batoria kurwase o muchando yo asibago sereire oche kwimukiye gitambukiro getari kya onenga nite oche kurigerirwa asubwango. The ARI, the regulator of insurance company, have given notice to the cancellation or the taking over the insurance of Invesco without giving notice. So as a readers of the transport business, we kindly request the government to be giving notice to the
insurance company to the policy holder before they cancel a notice at least of 1 month. Wewe umeweka bima hapo, kesho yake unaambiwa hakuna bima inafanya. Na iwapo serikali pia kama inataka kufuga hizo, waturudishie hizo pesa tumelipa, tujipage kwingine. Na hata huko tunajipaga, hatujui ni wapi sababu zote ziko na shida. NTSA, if a vehicle causes an accident, one vehicle, they might end up suspending the whole fleet. So we also call upon the government, and also we shall take part in change of the law of the insurance company to align with our transport industry. Vizuri serikali ijue ya kwamba kama industry ya matatu tumeisaidia kucreate kazi mingi sana kwa vijana. Iwapo serikali haitafanya kitu leo na kesho, siku ya Jumanne kila kitu haitakuwa ikienda. Tukosika motwe nigo abasubati korwase ebyombe abechi kanisa banyareko bagweso kena kwa moche serikali aneno muraibwense Daktari William Ruto ase okubachora omubaro omokebo basubati osoa ase chiwizara ao kubatikana na abawaziri abanyareko bakobachora sobwango abasubati abwana ne korwase kyombe getenere kanisa imense ya Kenya NCCK nigo babere bakuru kubore ochasumura ibwense Dr. William Samuel Ruto kwene kiabunango ikiranyare richi koria to that gender rule ryokoine kiabuna abasubati babere bakwenyorera ribagarire ngaine nabasacha ase obokorere serikali ya Kenya kwanza yani gobaye kwana achinga cy'umusangirikano ime ya Limuru county ya Kiambu asichinga kichwe baba kumwegerera kawira mwangaza uyobaga wako isiko no mugabana ase county ya Meru. We are therefore extremely disappointed by His Excellency our President Dr. William Samoei Ruto nominated only 5 women as cabinet secretaries. Compliance with the Constitution requires that there should be a minimum of 10 female cabinet secretaries. The state of affairs cannot continue if the women of Kenya are to be women of worth and wealth. The women of Kenya are strong and hardworking, and they require all what they require is supporting context so that they play their effective role in governance and decision-making processes. We actually say that Kawira Mwangaza is a woman of worth and wealth. But as women, we are praying that she retains her position. Not because she is a woman, but because she... Mwanchomo ligerelia oroboti oruo rua ebyombe osabara ebyombe byabangina. Obakorera obwene bwabo 2/3 gender rule. Everlyne chewikira asiga ndakabine chindoto imense ya Kenya gekogera osebelio konge anene kwe byombe byabangina nigo okwarenga serikali ya Kenya kwanza nganichikobikirania ekerengeki tari chindoto ikine gento toende chingaki yakuru iskurigere bone gumete sikorengania chingaki chiabo ne chingaki chamagega abasibati ba beire bakubo iskuri chingaki chamagega wakanyoro musibati yemuge kora serikali kusikibabu chamba bere lakini bona koikimete twati no nemba tano bone bisikorigere bi in Kenya we have the chief justice ningo no musibati omo president wa ILSK ningo no musibati omo attorney general musibati alafu igo ekera basibati abako nego kwetuma iganga ngo sobara soburai next ngo nyororo twatware mu president umurai yani mu musibati mense ya Kenya and that way ine njemo yako nyakona kina basibati na barabungu nyagoska bare mpaka twene kebuna ichikeria to that ngoja wigerere mpaka bona basacha bakwemurungana yakubera abasibati bako babange mo producer tako nyorenga tali nonyo mo chief justice bo haragino nyo Ndizi TV head of department editorial omosoba anyway ase ebiti nechi gosoli nigo ebikosechi gosoli chiria cha English Premier League moncho muligerere cha nyara kwa bachiko cha Kalitikoleji ba Mosi ase chigosoli aho chinyarite kwa bachiko na kiwarani kulinde ase litikoli goro nigo egati ye chigosoli ati ya timu ya Chelsea Man City banyarite kwa baba komena na segeti kelia ya Stamford Bridge ase timu ya Chelsea nyarite kwa bage goikorwa chigoli ibere ase ligenaria Sagero timu ya Arsenal na boigo Wolves banyarite kwa komena na ase geti kelia Cambridge ase timu ya Arsenal nyarite kwa bage konyerasa timu ya Wolves chigoli ibere ase ligenaria Sagero Aston Villa na West Ham Aston Villa ya nyarite kwa bage konyerasa chigoli ibere na boigo timu ya West Ham
igori masegeti kele London nase semende chigosori chia chiskuri je secondary anigo akurasero gongorwa East Africa nigo chikendrete kwene kiwasensemo yambale imeyense ya Buganda icho chia swari tukoria kabere ase chitimu chikendrete kogosori asengo yo yaba murai timu ya Musingu Boys akurwese ya Kenya na boigo Mus College kurwa Uganda nchaba chikogosoria na kuroma kariyo kubeka na chigori bere ase bere highway kurwa Kenya yagosoria na St Mary's kitende kurwa Uganda ase St Mary's yaye korai wechigori bere asebosa asengo yo y'abanyaruka Butere Girls kurwa Kenya nabayiga Mus College kurwa Uganda cyaba kikogosoria asebutere yabage kuyikora ya Mus kigori bere asebosa nabayiga St Joseph's kurwa Kenya nabayiga Nyakachi Girls kurwa Kenya cyaba kikorwa geti asogotabekana egori timu chekenya bure butambe tubaganiriye amaya Everlyne nebanga nigo togoseine nyumba gose Ndizi TV kurendekera umugani akire nabo tukweboke bose bwa sasoka keiga twaganye umugani gakogenda toira naseme chandeli itu ya botambe Wenda tabandi kumanya ingigenda tabandi kumanya ningigenda tase nyumba Wikenyara ko bagweta osomo kubenyara ko bagwete tare muri ibwense daktari ya mutu asoro ngorwa Gusii Gwenyara to kobe kwene kiwa nabo iga kanyara ko bakwariga ni wase county ya Kisii na Nyamira soro bote twaligira lyali embonero ya nyato kobe korokana aseseme chuni chinga kimura ibwense nyato ko wikira nagari gitwarre aba menye ko ruwase kinyarugiye kirubige gotoka se bodi chuni besokia na kugikiria inganeria Kenyata koba ekorokanari yo kogerero kwae mu women rep county ya Kisii Doris Donyatoto ekyo ne kyorokererye tariki ya kigimana ndi nyoro no murai wese ne taro ya iri alinge taro ya magendro bonekero umurai yakogererwa igo ekyorokererye inkeroro bakoreta ketariye kiyaso umurai wese akumanya Gusii iga amangana nigari iga naiga nainde bono andene nainde kerokende nabo bantu bako bakumochingwana yaye donya ibyo betaka ukwana gakote bauna nimanyete gavano batuma omade that simply ekige koroki donya tabwati bwa matebrovia na gavana korende bali babete bakumugerera negetambukire kebe ekyoge ko gikirwa kegima nabayigo abarayi timaiti abarayi mbwente go twara bwa matebrovia ndanyora bali nimanyete of course ndo mayete ngo kumusana na ngorororo se siasa lakini bunaba gusintu atwale togosemeria winyorenga abaraya bosipi niga ulitangane konyara banyare ko bakomera nase nyumba y'ubura estate out bosipi kagete semese libe isaransete ne kyorokerenga nigo banyare ko bagutukutera kitaba utucyabo cyose cya siasa korengana no murengo kiro muntarenge lakini okogerera buno kuko musanana kuriko ba okorete kyorokerie kia winyore twarigerere yase kisemo amura ibensanyare ko bagagotara tuwa murochi nyumatara choro ngorwa Gusii nga sensemo ya coast bara ibari bose nigo bachite amuna bakabwaterana bagabana bari be county kiria angenye bagachamo kitabutu cyabo cy'esiasa bakabeka kando kurenda bagatabika tuganetie namagendo timaiti gose gusindika turanyare ko ba togo twara ekiorokere bune ekyo tunyara ko batogo tumya soba kore beta bakirito msomete neva ndomaita bara imba bwate mbari wete korase mirengo tofauti ebia matofauti atoko to bara yebe bwente kero yekire esemo ya magendo gakurire na inche no DM ndwete inche ndio maana simbarati no mo governor uri korase semiri kwa mirire serikali lakini kero murai yachete no ari no governor we county ya Kisii akoteba wikato chikubwatira na wikato siro murai none ki none na choro ko mo deputy party leader ODM inja sabona isinga kiya cha magendera wikato bwatira no murai wense wikato sirane to ne ki at least magendera agendere Kenya ono kuna ta na senge nchoyo oyakoro ODM oyakoro CUDA timotageti oseningi ntigeri gatamo kirukire kiya gochia asemega ende turachiko to kwarigani nonya bara ibande bonse barachiko bagutanga kumuranje segeterino cha bara ibaito tubwaterane twense asogwamo ndio konekia Everlyne nganende yakwaneru tukaromura ibwense nanya tako bagakorarie bene nabigo umubunge oyo not mugrango nyamoko agatebanga twense asogwamo twanjeranire muno mura ibwense nanya tako bagakorarie bene ngakia bonyoru iga no university irachiko bagekwacho temaiti goseneri konyara batara igwana bonse asogwamo ekwera bange mbaitabirente kia bonyoru ya nyarekani ya gachoro kurende maiga ya entu omorono nye umubunge Steve
West Mugirango goteba ngaya engane rigere maminjeneri chiko abo igotwarore abande bo bagosoana na bagosegeta either yaga choro gosetia yaga choro. Yo voy con nigo e cuorokia, e che voy con quiero che na bibia kai de ke ya Kisii County, yo cuorokia na abarai babugati babugati omo. Ye ko grabara ya bamba manyete, murai bese ngo chare, ni university ne bwente ko igoro. E ba bwente ko beka na mo na barai ko Kisii County ya Nyamira, vaisarase, vaikero ko igwana. Kera vaikerero ko igwana, tinga ke murai bwensa gocha onyore, babwateri chiba muteina erigana ga bamotebye merobero twakatu abangire ne yeto igwana ni university ya gachi kyabonyoru osito igana ni ya gachi West Mugirango osito igwana ni ya gachi fasigete bona amagosa na aliye bakirete gatie baitaberne tabande bagukande ikiye kora kimuna bomombo iyo ni unity abambe leaders aiko kabisa. Ora ibensana tetenga orure 500 million ichugo cha karitanga ni kwa gache university chinga ichigo chikoenda nkiabonyoru gose erenyura aliplay part yake akamaliza bono tira sikire ne kiabarai one mbataite magendera se count Nyamira University bego tende gote agachu abana baru Nyamira bachiche Kisii County asenga nchogo join Nyamira gendera gozara maiga sama gendera bono it's upon leaders kuri Nyamira County bariyenchera bachamo baikaranse bakoro kuiwana consultation bakora isaine baiwane aidinde nari ngikira irere okwango yokubwa gachwe university eyo mpara ibagore tokoro tota shira chama gandre chikore wa muno marayibense ekera gotara chisemo tina baseneta abaseneta nabo igo abarayi bali bachorire yekugera nako musano mwana inchi kawaida ochiko bwatinga 500 million echo Kenya toko bachiko beko nande meroberiki chigokora tubura bana inchi mayete tokurikase tote bangaya rwete ireye ono omubunge omoseneta make sure nga chibese chinyara kwa bachiko bwatokwa nyara kwa bachigwikirana ase obokoreri wabotambe ase ditko liarero ntunde ntanganike gima nigo ebunge senete bwa Everlyne nyara kwa ba gego chake gikaro kebene ikyo kwanera igoro yengana yo kumurusia bisi omugabana pe county ya Meru Kawira Mwangaza nyara kurwa katiba ya area ya 2010 wikiraboniga angene miaka 10 emeswar yo kubarusia bisi abagabana yanare kwa wigo ikiwase bunge senate wetania ikominemo lakini ase ikominemo abagabana babereboka abanyare ko bakurusi waisiko tomurigete the former governor we county ya Nairobi Gideon Mbuvi Songo rego oyo Kiambu abanyare ko bagosokiwa kurinda abangi banyare ko bago ikibororo na senate nyare ko ba wake kuranga yanya te bagenda ko bagotikara office lakini ase entunda ya gatatu bono Kawira Mwangaza ningi ko Kawira Mwangaza Misi ometekera wakani wikali mo kabere gatatu ibo sababu jiro yes kurende negetire kene nase Mwangaza tukumusabera tumanye tinara yali ayibungera chiko ebunge ye senate irachi kwa mwange tamboke kiribara chikwimuki nachikweraniwa obisi wose nainde nachi lakini aise kwenyorera ribaga ise gwetaira novisi nabwenerete kumanya nki abwente gukora atwaro bwa mate burobiye gente gitangani mato bwa mate gotatwaro bwa mate burobiya nabarayi bachorire nakimono gekwirire bintu nebige korekana ekora amisi so gotwaro bwa mate burobiya nabayi musiyabaiga bamanya naki abayi musiyaba bakora oversight abo bamanya naki ekibesa kigotumekana ndekera wago kuboria ko baina position yo koiranira gotana kibesa echi cyachite kitumete igana Pokonyara mwimsi yote tokurusi obisi. Juna warabate tukorra magendera se county. But when you don't have utabwati bwa mateborobiya na barabo nabakero kende bakorera gosogo bago sokobori naki kibese cyatu tukoreke neke kibese tukoreke neke gaijire kwa barutanana nabakumanya naki oya nago turutana na kibese ejiga orire Kubatara noko Everlyne umanyete asentunde area ya kabira ya toko bawikiwa senete atetenga igo bako mutereria tokoro kubwatana na barabo asenge ncho guswindo gose ugutumeka bobe kibesa cyo guterekwe county gateba onye ekina gige ko betereria tokoro kubwatana na barabo abatari rende nanje banyara ko bakundusia bisira kinite nase kene kia mangana ke Ojo muri nyore nande nigo Kawira Mwangaza nyarete ko bagochorwa gwetera se ekiama kia bene independent amaberera axias akabucha akanyara koba gagoteba nga igetambukiro kia bene no gosoa ime ya serikali gwetera se ekiama kiri kia UDA
ono nengana baro tu amabere agenda ko ba koimukiwa torine kenenga mwangazo manyina nyara ko baga konyoro bene bwae aba MCA ba county ya Meru banyoro bene bwabo nabaigo aba kichikora nabamenye be county ya Meru banyara ko bakonyora obene bwabo Misero batindo regaiga ururu mwamate uyo amate kurwa sense moya kituto cha Chenothe sense ward umwana aborete umwana o 15 years aborete kurunga uno mwana wo basomye school yo boroso aborete wika mbono tera manyikana sare yakwera batebakana na umusawo yo moniga chieta se ultimate no musawo renga kagenda se school mu mbro yomo Chinsa chia break akamurusia se school ultimate ose abalimi bagwanchira umwana urusiwe school nabalimu naromba kwente ko mochume tekera bana bari chi school Amisi abalimu umuboliye kero otomete umwana school you are very sure umwana yo safe gare yakogera abalimu kwente ko take responsibility yo kumanya abana bambari ko genda out of school Chinsa chitaraika bona kolengana ne kesi yegoro chumwana ya rusitwe school Chinsa chia break zariko nyole baigorero school bagendeka Chinsa chia break ndomaiti na kiaso yate kurwa se school eyo asare wikabona tamanyire umuchando monene buno mwiboli ubwato umwana oteuna mwana tayo umaite mwana takari skuru mwana talinga mwana tari asemo iri omanyete utumaite mwana wasare tumaite osemo yare gosenga yare nigente kongusana kurende no kwigena buno mwana oyo igakorengane choboti togenderete ko bekagaiga onde bwensi oberiga korro mwana oyo gose kikwarore nayo mwana gose nekinyoroga gose mwejirani ga mwana utamaite utanya korora tema gukora uchunguzi kidogo ramanyana ki balini narora tubwati mwana gaigana kindo cyo mwana omugenyi gaigana oyo warakora uchunguzi kidogo chu yasibono ngakieto ikina bomonda ko wako ibana no mwana abeke nyumba nani timaite ne kyumuntu okonyora omwana Amisi omwana wache mwana amenyororo atakama timanyeti baiboli baye ndemete na njengo na nyumba ngoraranda ile no mwana ntamanyeti omwiboli oya na kyaka yeke yetasa nengana enkongo kigima chiskuru chaito aborokia bali baito ntubanchete na inwene kianga Everlyne atavire wore ndibwa bana baito nigobore ase agia long the time Everlyne wale konyora chiskuru chitagitiri chitabikiriye fence chiskuru chitabwati nonye umurende gose security but ekina chisababu chine ne kolengana ne kisabuneke igigotoera na ntwe twasegeta nga iskuru nebe primary tigetwale nonye umurindi a watchman wase guard person oyo kobera alikegita kwanekya nigogosoka olwase skuru twale kegitekemo ande twasomete badini kirase igotwale gutumia gosoe skuru wetre kururu bagomate gwasesera wete dirisha gwasoe class untu weta kurumuino kigita bono kia manyeka netasikire lakini yose yasukire biende 21st century abana baito benta ko bakwenekerigwa ubolindi bwabo bwabatambe Everlyne atabira se umwana yare nibona itotore no gosabanga nigana sama okara maya nando nyaye kwa mwirete musai narari gosino murwani okari uyu nyarete ko bawikira na gari aya tata utakwige tambukiro abanyene umwana uyu ninkyo kubutanere imitinyi wetanye bere ite chieti mono wa togendere kubeke amateyo ase amasabo mwancho murigera sengenche biro atirato korerega igayimanye Jumatatu Chinsa Isato asobekirano ekarabona togenderete ko bakira bari kubaito bari twabatira nasoko eneke mwana wikire ngambi yamono bari mwese mugenderete tubati asinsemo au na Amisi botambe nsemo ya Facebook gagando che Pius Osero echairman ye Chinsa nako tutomuri atei Chinsa nako Awate bakora nsemo ya gesere noire mejeria kerubo akorwa Baharin Kingdom awate noire John Kebatina ndete kutugeria Ronald Mayenga awate banwa turige kurwanya isabo gichora Nyamira County Ronald naro delivery dia naro muchando gagu ndo chiego koyo rigerera Dolin ke muntu mwenga atabanwari Ndizi TV kora Chinsembo cyake biribo bimano kegima nabari bakurigerera baisaneka batanga toisanekire namayiya yo nemero biri ikatosendikia Ndizi TV na intu kuba bahande onsia smole abigo enda ko bugusanga mu into mayiya nabigumero biri wetera sense ya Facebook Ndizi TV News Digital asense moya YouTube ni oratunyar wetera Ndizi TV News nabigase website yeto wetera www.ndizitv.net tobaterana amona bariki baito bamwana mayiya kwanega gochera senchira yo boikero sema ya kabere
kwene kiabu na hagojere gwetera somo no bimanyira ligakoro kwa Lydia Mose Lydia negoro kwa Josephat Amisi Etriane Everlyne Osero Sara mumanyinero ne kya chipicha neryo gicha wikira senchita ya Beneto kukaneria ubuligere buru bya semero brilliance tinga kichansi abaigo ubutko burobotero